ma ei saa praegu saavad nii head kui mis iganes olla sellega aga varsti hakkab see asi väga määrama noh millegipärast on niimoodi ma olen tähele pannud et korvpallis nad räägivad peaaegu kõige rohkem sõimavamalt või niukse mitte sõima ei jalgpall on sõimavam teistpidi seal treening jalgpallitreening just nagu on sõimavam minu arust aga korvpallimäng see lause mida nad räägivad on niukse rünnaku ei mitte rünnaku või niukse ma mõtlen ei korvpallis on vaata kui kohtunikud ühe sõna sõidaks ma mõtlen mis sõnade kogus läheb vaata inimestele peasse too aeg vaata kui nad vaatavad on ju seal sõimatakse midagi või niimoodi seal Tansk oligi see kus see kuradi poolakas võimule tuli kes president Tansk on sadama linn on poolas nüüd tuleb läbi vaadata kuule ega seal ei ole niukest auku koolisüsteemis sees et on mingid niuksed kooliõpetajad kes tegelikult nagu trillivad sõjaväe korda seal koolis vaata kool on ju ka vaata kunagi sõjaväeliste poolt rakendatud nagu isegi seal militaarklassi kõik mõõtmed on mitu sentimeetrit laua akna mõõt on põrandast ja kui suured on ruumid ja mitu inimest sees see on siiamaani kui palju valgusi mitu kuradi telli või seda valgusi kui lumm need on igasugused kui palju tohib olla ja palju õhku peab olema või kuus meetri kohta ja palju lapsi tohib selleks väikeseks olla need on seadused siiamaani Mitä? Mitä?